Čak, zdaj se nekaj smejati. Najprej, zdaj je pa en smeh prejel. Kula? Kula. Kula? Kula. Kaj kula? Kula. Kula? Žal ne vem. Pri zamorcih nekaj je na... Je en del od avta. Havajska kikla? Ful, dobro. Tekmovanje v obdarovanju. Pula je mesto na Hrvaškem. Kula je molitvena vržica. Čakaj, ti bom pokazal takoj. Mula! To je kula! Kula, it's cool. In Latvia, it's this dry grass, which you cannot burn. Ja, to pač etnologi vejo, ne vem več, a ne, to je pač samo za tiste. Kula je srbska beseda, ki pomeni... Ne vem kaj. Pojem, da ne vem.